Assalamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Takke isdeexam wiba dakkanan kaxsah tanto bukulen nan kelle nagasini daaknito fimsin aytilheno firuk mas xassal tabennuku katayyomiyan. Doolat abba Ismaacil Cumar Gelle siyyan fan kinni haysiteh yani miyye tokkeli disaanah yani ni hoteelih wagittuh kinnoko. Coronavirus dalkaka afta bu'u wagittah tanimiki geysis kinni abiinih yani nim ayyuntah. Coronavirus dalkata waya caalam laama kubaanura kinni idaktih tanimi wobaaduraka lafintih tanimi Tiliyaan kinnimit yaabanna. Daaw kaddaffako tuy arasih daagu kursali gaddagi anan kaxsaan maha. Doolat abba Ismaacil Cumar Gelle siyyan fan kinni haysiteh yani miyye siyyanna elle gereh yan arxala tokkeli taamumi elle giddanih wagittu kinni kasiisaka tama gufne rakakay fanaha yufukkunenih yani no gufne kinni maggo rakakayte 61,000 yani nimi siyyanna kinni. Tamakkeli siyyanna makaftaka firku cangaaru kinni gerenih yani ni miyye cangaari ayyunti kaadu carm'e 500 yan garayyu kinni abeenih yani nim doolat abba Ismaacil Cumar Gelle ke kaalih temeteh tanna assa culutih yeton nammay kaadu tahuko gamadala siyyan fan kinni haysiteenih yani nim doolat abba fuuxat kakeenih yan irga. Tamakkeli siyyan elle gereenih yanin arxala siyyan kahna argennaha waxaysirihi nabam kaadu timiddigeh tanna abaaru kinnihi badaay badda fatractah tanna makafta kinnihi tonnah kaaduna kullunti gaddaliinu nagay elle cangaari baddi hafaay siyyan kaadu edde ractam cangaari baddi haf kinnuku. Tamakke tama hoteeli disoon waanah yanini maddur dadalih waadulu rakakayah kaaduna nagaytanih tanafaru kinni ette ega xelemi tuhuma rasi dadalke bisoh marxuku nagaytanih tanafaru kinni kaadu kibeleh baaheleh tanim tamahaay. Tamakke ka doolat abba Ismaacil Cumar Gelle fuuxat kakeenih yan irga tokkel taama elle geddanihi wagittu kinni abeenih yani nim arxi hotel disnih taama kinnuku. Rakakayte fan abeh yan gufneki 10,000 yani mi siyyan kinni. Coronavirus dalka wagittah tanimili caafiyat wazaarat taktoddih xabta makkaabe kinni yabteh tanimi Dokter Saalix Bunuyta Turaab yaabihi usugeema binno haddafkotu Axmed Maxamed Nihabili. Salam alaikum, compromis par le ministère de la Santé. Caafiyat wazaarat takatodde xabta makkaabe tokkel abeh yan yaabala COVID-19 dixsitah coronavirus cuduriki tolle geddan kinni edde yaabe miyye. Tama biyaakah tonah kaadu siido xayakke hammar kinni taway kaad buffar daktarala. Tamakkel fukaaco dabnah hammaraha tuga xateki buffar daktaral siido xayakke hammar kinni tawaya elle geetintamaya. Kimal tonah kaadu fukaaco dabneh kinni siini kinni henene miyye. Tonumuy tonah kaadu dépistage tonah kaadu fukaaco de abbahani ya asaakuinuku toobiyaki cudurih astakal magennon kinni iyim. Tawaya Jubuti ummu nolu tama cudurihi kaadu niras urih tonah asta edde geenihin mari urih mayanaya. Caafiyat wazaarata tuga xateki faddimi tam arxal ka haytehiye barah locog tonah kaadu toobiyakata yangaxiloonuhu gulguluh kinni geetimana. Xukuumatah tuga xateki iskuulataay tukkal kaadu kacwaadolu takkehtan gaaboyana tonah kaadu tohin teeseedehiye. Sooloke tonah gaabo iye labaanah rooxanah tanimi tonah tanimi abwaanam kinni kaadu waya xukuumat kinni eserteh tanimiye. Toh gedaak tawayni rasulu urihi COVID-19 coronavirus cudurihki asta degenihenum urihi mayan kinni iye. Ake caraka tolle geddanah kaadu kuddisaku tanah tam may ballate kinni kaadu siinih abenno kinni iye. Je vous remercie. Tama dalka awaksiisaka tabarra takkeli Caliyo Jilaani kinni iyinah tanimi firukko nagasi Jilaaniyo. Nagasi Asiya. Rasul tawaya maggo aruuxaya giddi iyeenih yanini tuhu ayyunti addal oobeenih yaniniki rasi ayyuntan kaadu tawaya xukuumata arxata tama biyaka wagittah tanimihi aftabuhu maggo maluuli kinni arxat haytih tanimiki tama hakka tolle taninanih baddaysi. Yey, yasi nummah tawayi coronavirus dalka kaddam sinama garisatan dalka tikkihi tu hadxihi caalam linkih kaddam tumbulle maggu baadoda kinni tohot kaaduna edde daggimtemi ni baadot guxattiki udiffantoh kaaduna safahtanihi kinnihi mayi maggumu dira fil tabiya kaaduna kaddam wis nikilliya yanikkili aftabuh kaaduna wisaku dir xarri bara kaaduna raxat gaxunuhu ni baado xukumat maggu gudohtan gixillu kinni kaaduna ugussemi tokkeli gabutih ummunuh abba Ismail Cumar Gelle tu guxattiki marsal saktabanki marxinihi sissikke daffena kinni miraaxisemi maggu kobuk edde engelenih daffena kinnukuy. Tu daffena haddal tu guxattiki tawayi tabiyakayi caalamal kaddam sinama garisa dirafe baadol kaddam sinama garisaka ayyunta adxih gabutih ummunuh ayyunta gamsunuhu agaaradanam faddintah tandimumak maggum kinni iyo sororxenemi maggu gudohtan makneyittet dukku iyyenihi barsaluk tokkel tawayi gabutih ummunuh tu guxattiki tahak ayyunta gamsunuh fiiruku caram mirraytuh safarinkih yasidenimihte kinni kaaduna maacattak akbenihinenimi agitak kaaduna iskulu tu guxattiki iskulu kaaduna ayyelfinimitenihi toh bakkonsuyu matuksugiya kaaduna fuuxa xaanimihte kinni eddemetenihinenimi barsaluk tonah kaaduna caafiyat wazaratah tu guxattiki tabiyakal saduh yanggaxallunuhu araxat lunum faddintah tan mansafitte haysitonuhu gabutih ummunuh tu guxattiki 200 malyun kinni toh kaaduna araxat yenimi tokkeli gabutih ummunuh tu guxattik tawayi xukumatay caafiyat wazaratah tu guxattiki tohunki hadafah lunumu tabiyakay tawayi kaddam sinama garisayaka ayyunta gamsanamih makku kinni eddeninimi tokkel kaaduna gabutih xukumatah tu guxattiki tawayi yasirdigenimihi maggumu réseaux sociaux barsaluk Facebook lu abanah henin yab kaaduna ani waynu kinni yaysabben gabutih xukumatay annih toh adxihi Facebook tu guxattiki maggumu tawayi edde abanamaha tabiyak wisaku dir kaaduna gabutil yenihi xukumatah tu guxattiki shicbik tabiyak yaacurenih iyyanimihte kinni Facebook lu edde abanamay tokkel xukumatay sabbemih tu guxattiki tadalka kaaduna ayyuntak yaacurenimiti doolat xibil tu fayda alli waytam kinni warissamay biyak mayanay wisaku dir kaaduna ayyunta gamsunuhu guluguluh yeninihi Facebook lu abbahanah henin binkihi ani waynu kinnim kaaduna doolat fayya hayteh tante kinni tohuy akittoku tamadalkak wisaku dir ayyunta gamsunuhu maggu gudohtan makneyitte kinni araxat yenimi udiffanto gixillutu candaffiluk kinni caafiyat wazaratay xukumat isilak buk kaaduna sinni dudda kinni toh kaaduna gixillutu edde etanimo. Yey Calli Birawatuh, nubbekiki tawaya baado haddala ayyunti waadulutu mannaltanihay? Yey, yasiyayi nummaha baadoh tu guxattik tawayi tabiyak yuntubbunki takkeffanat ni baadolu caafiyat wazaratah tu guxattiki kaddatama kinni eddetanimi 24 saacat barayi lucunkihi soolo kinni leninimi toh kaaduninkih ayyuntah abanamih waadu kinni tokkel kaaduna gulguluh eddeninimi tokkel tawih tu guxattiki caafiyat wazaratille warissahtaninala naharak fiiruku espalle kabukimete sugeh yammarayi adxihi 20 namma yakkeh yan caskarayi inkinumuttu biyakkak yumbulleh yenih tu guxattik mala kem baado fanker rubenem kinni warsenemi yakittoku ni baadoh tu guxattiki sagal yakkeh yammari quarantaine sugem kinni warsenemi tomarah tu guxattik lixikaka Gabuti hagattinaleh yammarak sugtehi tonnah kaaduna nammaykak Turki hagattinaleh yammara inkinum kaaduna Pakistan hagattinaleh yannum edde sugehi tomaray quarantaine sugeyah tu guxattiki tawayi illah buh kenik benihni analizih tu guxattiki tu dalka kaaduna kenit mambullinay kem baado budadi fanker rubenimihte kinni warsenemi tohokkal kaaduna inkinumuyu tokke raaci sugeyah tu guxattik kaaduna asaku illah buh kak benihnin fukkaculu biyakkat magitiminay ka kaaduna kay budah fan rubenim kinni edde abenemi tohunki xaalat tawayi baadol elle eddenihi angurrutti kinnihi akittoku caafiyat wazaratah tu guxattiki tahak tullitaninna ayyunta yaysabbunuh kaaduna saakuk saaku kaaduna maysaddaga kinni tatrusanamay tohu caafiyat wazarattaka tuddi taadimakka begetim ya Dokter Salih Banutah tu guxattik kulli saakuna tabiyakak xaalat illenihinina kaaduna baddaltay bullil ayyuntah tatrusahay akittok kaaduna raadiyoh tu guxattiki raadiyo waadol kaaduna maysaddaga kaaduna edde kinni yeninimi tokkel saakuh tu guxattiki maggu aruxa kaaduna caafiyat wazaratta adxih tabiyakak ayyunta gamsunuh ellel fenihninikili masaagidah tu guxattik kaaduna tawayi culuma asakuh tu guxattiki estidiyolu elle gaabo benih tokkel culuma mala kinni haysittemi tohu kellah bol kaaduna culumah tu guxattiki tu masaagidil kaaduna abanahni salatawa sinam kaaduna budal abtamihte kinni illah buh kaaduna culuma eddetemetehtenemi kinnihi mayi akittok tonah kaaduna tawayi ciko waadulu tamaray wisaku dir tabiyakak ayyunta gamsunuhu caafiyat wazarattaha maggu kabuk kinni cukul abanamay kak bankuh tu guxattiki 20 milyonihinahtanim kaaduna maaluku sheeki kaaduna caafiyat wazaratta kinni lixinimi akittok tokkeli ayyunta edde farrimanamah fiiruku taakumemihi nadaafatta daxrisanamal kem farrimanahay tu hadxihi gabah tu guxattiki kulli miniti haddata nagay kaclisanam faddintam kinni kenille farrimanamay toh saabunut kaclisanam faddintahay akittok xukumatah tu guxattiki ayyunta tabiyakak gamsanamih waadulu tohot candaffiluk-tanihi ayyunta fanxabanamah tu guxattiki usun kaaduna nadaafatta daxrisanahay maggumu kobodu inkikkila biwanamihte kinni kaaduna ken edde farrimanamay tonnah kaaduna nadaafattah caddulu andaffuluk yangeh lenim faddimtam kinni kaadu nakinelle farrimaanam. Kulsale gaddegeya Jilaani wuytuh ka ato daagihimi tunna kinni elle baddayisneh nanimi kattuh kaadu nakka taatak kinni gelik raacenum yalli diniyeke. Insha Allah. Daawuk racteh tan eddalat tabbaniki urih coronavirus dalka abogettah tanimili Islaamay waqfiye suget wazaaratta kaadu sinni le carakaat waya kasle abteh tanna daffinala illa cabuh edde cabinih yaninim kaadu masaagid alfaanah yaninim kinnih yituh kobor daggoysaanam kinni tama biyak kaadu tabi elle sissikih yan arxalaya dafko taabinam. Tasa takkel kah daffinama culima kinnuku, Ministère de la Santé legammi kimeetih yan sissik daaguyu, woy sarra sedah elle gaabowutah tana rooca inki halifa yananti meete. Fadik takkuhu iskoolat alfimeh, université alfinteh, woy sarra ispoora roocaya kaadu digir takkuh, woy sarra wacaysir takkuh elle sukte inki alfinteh, masaagid kaadu wo baadoodaya sedah elle gaabowta ekekteenay, masaagidil kaadu koona waqti salatke jamcat salata, woy sarra masaagid inki halifa hinnamaya, masaagidili to duyye ila dago waqti ta biyak sedah elle caba inna wogitnah gide dagomu soolis yanamata timeete وزارة الشؤون الإسلامية والثقافة والأوقاف ay, tawayah tugactiki sinik kah alcok sugennaha beerak 29 yamaatih yan sabtik ugutaka masaagidili inkih itla takkeh tan jumhuuriyatala salata woy sarra sinni budaale labay adan masgidi labaka iyyaanam faddimtama صلوا في بيوتكم iyyan faddimta. Muwaddiney salat sinni budaadeli abtaanan sinil essirra amodari yontakay tonnah kah taadhiginennaha asaaki maca tanu ta cangara fadak madxay taway takkel yammari kaadu fadak miyya masaagid halifa yanamamaya, kaadu Islaam diini sedahak raba miyya, sedahak emmeda miyya. Woy sarray Islaam diini banaadanti nafsi dacarisaka isi nafsi micidina yalli isi kitaabalay kaadu yalli farmoyti tannah yan taacuunu taway warsaana liyan baadoodal sukteenikak mawcinay, yacni irokka elle moobinaye. Urih rasi daagu wogittah tanimi coronavirus dalkaya taway caalamaka maggo baadooda duddu hayteh tani tuhuk gamadaleni rasulu kaadu rasi ayyuntaha geysis abaanah yaninim kinni meeri madaba abeh yanima dalka ayyuntaka waasintuhun hadal elle aftabu arax akat akahaanah yaninim kihiye tuhu gaba kulli wacdi kaclisaanah yaninimi leh tana muddoy tonnamay elle kaclisaanah yanin inna akinni tamakkel ayyuntaha geysis akak abenih yaninimi meeri madaba ayyuntak adda obbutehi tuh kaaduna ayyuntaha booral kenaddanelle tu elle abbaasitaanam faddimtah tan inna kinni addafko tokkel keenih kak abenih yaninimay ballaate keenih kak abenih yaninimi tamakkeli caafat ayyunta elle daagusnih nan arxala tamahal dicittah tanim kinni usun edde abenih yaninimi yakattuh kaaduna meeri tama ay ballaate keenih abba hayteh tanihi kulsale gadda akinni gacseh yanima. Tokkel kaadu Cafar fata yabateh tanimi Ras Dikkah Sacal kinnihi usug yamabin. Balbala makaftala baaruh abbakeh yennaha gabak cayli awa yanih dalkay coronavirus yaadhigenihiya aka naharsi dawa nadaafataye daxtarwatte caalam inkihiyahay gabak cayli caddul kaknani nanu mari kak dudam lehnum isi gabuubi saamunt leet nadiif abbeheki maggomuk cattimahay acara awa elle nanimi lacti gosoyu sinam elle maggohuyay, lacti goso nammatam leh lac elle haanakkayke baaburah afa rakaakalinki gedda baaburata Cartay Tuguray Cali Sabixi Dikilinki gedda baabura kak geddakkey to maraha le gabuubi edde kaclisan duyye keeni hayneh to wacdi innama kullinumu bur afa hawcinaynumu afa godu naharak daggoysaanam tayseh. Gabooti marsolu tawaya SGTD dicsittah tana sharikataya Taamiddahay tah taniy fakka baahanah yanino duyyih waadulu tawayisinni le caraka usunno taama elle geddah tan inna kinni tokkel ay ballaatikak abeenih yanini mece way taama elle geraktinih tan inna kinni elle geddama tama marsoh addalay tah elle cabusidi cayro kinni way maacidda abahtih tana maraakibe kinni temeeteh tanimi tofu gabooti tonna cuggaani baaruura kinnihiy tamah tugacteki taama waadulu taama elle akkok sukteh tan inna kinni elle geddah tanimi maaciddi kaadu rasu elle amaatu kinih yan innal yamaate. Maraakibi kah yamaatu kininnah yamaateh, duyye kah baaha kininnah baaha, neele gambeki dogoom addah gactemma tanaka ummateki ayti kibbe haysay, to ayti kumasini hace, calamal yenih yambiyakaka, maca yalli kulli man dabbacoysa innahay, tuku memeesitinah inne insha Allah. Djibouti Telecom ayyuntah geysis kinni abeenih yaninimiy tohu Djibouti Telecom sacala isihi fuucatkak anukko kinnihiy tamakkel Djibouti Telecom tu taamitah yannam mara kinni margi geysis waadulu geysiskah abeenih yaninima Djibouti Telecom sinni le caraka taamay ayyunti waadul abbahanah yanini toh commercial waadu kinnukuy to taamay farikkeli abuunu kaadu elle gerak sukteh tan innala nadaafatta waadulu nadaafattak kul sabah siisaka abaanah yaninim kinnihi inki waya taama aade kala elle geddah tan inna kinnuk tamakkel ay ballaatikak abeh yanim Djibouti Telecom sacala. Tama daffenah tugacteki elle abeenih yaninim ummatta care kinnukuy tokkel maggos culti kinni edde tenggeleh tanima daffenat. Cali Sabiix rakaakay fanne kinni gerennomuy ayyunti dadalih waadulu abaanah yanin taamaka taway bucurih eglaha madab kinni tokkele heenih yaninim pépinière arcuk. Tamakkeli coopérative laci ay durri abah yanna maray bucura abah yanih yanna mara edde tanggaleh tani kinni tamahay tokkeli maggo caraka edde anggaluku bucura beenitte sayyoy labha inkih kinni edde tenggeleh tanimi Cali Sabiix préfet rakaakay miglisik ciggila sacalay tonnaha sacultiy agat miglisih adoytitik Cali Sabiixli yanih yanna sacala kinni edde tenggeleh tanima tamakkel sinni le caraka maggihi bucura beenitte abeenih yaninna yaabala tamah keenihi dhictah tanim kinni usun amu geraka edde yaabeenih yaninimi yakattuhu tama madab arac keenitahay hayteh tana cukuumat le caraka kulsale gadda kinni usun gacseenih yaninimi tamahtuhu kadda tuddici kinni keenih aaleleh tanim abaanah yaninna taamay tohu nagay kinni keenih ay fukkuni lemma. Ulihi Cali Sabiix waktah yanna dhaagu kinnihi MPH dhisoyu kah naargennaha rasulu erkella leh yanna maraha tanggacilleh tani taskiil kinni Cali Sabiix le gambil abeenih yaninima tohu maggo makaftoyti kinni taway ay fakkaanikak elle abeenih yaninimi nayta mandarak gamadala rakaakayte fanne kinni geraanah yaninima tamakkeli maggihi erkella leh yanna maraya inti boola yaalloonu ayti boola yaalloonu tonnaha fare boola yaalloonu inki waya boola leh yanna mara kinni tamakkeli siggeleenih yaninimiy tokkeli dayli waadulu dayla aracat keenih aanah yaninim kinni. Masha Allah, maggo marle. Masaaku kaadu sidi cayro kaadu Cali Sabiix kin geytiminno. Ama karti kaadu kaddam keenih dhicele, kaddam dayli caddol keenih laabeniki, innamay safar cagti keenih laabeniki, innamay gawaadhikke, bekikke keenih diraameniki nuyi. Ama karti kaddam keenih dhicele, dube kirooti kaddi haysemi. Erkele ya marakinnama, amay, neefanamay, sine siggillonu keenih kinno. Taway caalamaka ilenanihnan makaftay tohu Afrikaha gaysah waaduy maggo baaruura edde enggelli itteh tana sport calaylih waadulu gabooti cundhaaniti kaadu kinni edde yenggeleh yanimi tama digire carsa elle tekkeh tanima Addis mandar kinni tokkel Nasiima Maxmuud Cumar ayit cumriki 18 sanatat tanih tani miday kinni is orbiseh tanimiy tamakkeli maggo digirih waaduyu tikke hayteh tani kinni tennis de table kinni is tama isa elle orbiseh tanimi tonnaha maggo baru kinni tetilihi tamahat tenggeleh tanima. Iitata 50 yakkeh yan cundaaneta kinnil carsiyenih yaninimi usunu macarluku sinnil caraka gaboytimi gacal iisa kinni orbisenih yaninimi tamakkel saqulti kinni keenih garayteh tanima. Rasi daago kella cabuh 2000 takkinni abnih nanimi caalam daago fanna tabenno. Caalam daago cimbul sinikah arxuku sugennaha coronavirus dalka waktah yanna daago kinnih caalamatak mango baarura kinni tama dalka attawaya nagay kaadu tesgeyeh ayyuntata nagaylle botteh tanimi tilyan rasulafte kinni iyyanah yaninimi yaddafkotu Cummad Maxammad Kaaben. Ittihaalih rasul coronavirus dicsitah cudurih Rabah tugaxatteki 3400 kamu yakkeh mara kinni tama cudurih sinamaka tonnah kaadu cidemiye. Taway tugaxatteki Shiinala rabi lowok amo kinni taway Ittihaalih rasul kinni warsaanama. Tama cudurih caalamankih kinni duudemiye Europal tonnah kaadu kaddam edde dagginteh tanemiye. Italia kinni tiyaabaanah tukka kaadu Ispaana kaddam edde dagginteh kinni warsaanam. Taway illa caboh lowoh adatta taway Italiala coronavirus cudurih geddamah 3400 kamu yakkeh mara kinni edde rabtem kinni warsaanama. Tama biyaka tugaxattek mango magaala kinni kaadu nagay biyakemit kinni warsaanam Italiaka Lombardiye tukkal mango makaftitte kinni warsaanama. Abri daagi ama gidetnik yaadi hadacaluk nan kaxsinmi kul sali egaddagiyai mici barai. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.